Liar. Liar si Yuki. Napapalo pa. Si Arkin. Ka. Baho. Tumais si Yuki. Tumain pa si Yuki boy, mabila. May tissue dyan eh. Ubus na. Inubos mo? Hindi. Kunti yun. Yak! Ayos yung ano. Hindi naman naayos. Si Clay Clay. Yun, naaway ako. Napalo. Suntok. Di ba? Siya naman yan? Liar! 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 Si ano, Luis. Liar ito. Si Luis. Liar ito si Uki. Na paano? Na paano kaya? Liar. Napagkuha yung pera ko. Liar! Liar. Liar! Liar. Liar. Liar to! Liar. Liar. Ano ba yun to? Okay lang yan. Picture naman na, di ba? Video mo. Mamakita naman ni mami ni Yuki. Yung pag natawag. Ito liar. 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 Clay Clay. Liar. Liar si Ito yung liar! Siya, ikaw yung liar! Siya nakuha yung pera ko! Siya yung liar! Siya yung liar! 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 Sige, pabala. Liar. Okay, dito ko lang. Pumiyam. Sige ma, magalit ka kay mami la. Okay lang. Liar. Mami la na kulit si Yuki sa akin. Napakakuha yung pera ko. Hindi kaya. Pera ko to. Nabigay Tito Arby. Hindi. Hindi totoo. Di ba nakita na bigay na pera? Oo. Oo. Liar. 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 Napakuha yung pera ko. Liar. Liar to. Liar. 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 Taas na kamay kay Bot Kayuki. Ay. Oh, sige. Taas na Nakabidyo kamay Bot Kayuki. Liar si Liar. Clay Clay. Liar. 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 Oh, liar. Si Both Clay. kay Yuki, liar. Liar. Bot Kayuki. Liar. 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 Oh, liar ka. Liar ka. Liar. Oh, napakulit. Napasampas pa. Yung parang kanina. Hindi kaya. Liar. Napakulit na to. Hindi kaya si Clay Clay kulit. Away ka ako. Liar. Away ako. Dati pa isa ka. Liar. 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 Dati pala. Mami lang, napakulit si Yuki. Ginawa ko video para Liar. Si Clay. Nabidyo ko pa. Nagkinawa yung pera ko pa din. Hindi kaya. Ayun. Hindi ako video. Pero may nangayos. Lady dito na. Saan yung mami ko? Lay. Mami! Mami! Napakulit si Yuki. Napakuha pa yung pera ko. Hindi kaya. Totoo. Wala ko Kitty nakikita. Darwin to? Hindi. Kitty Darwin to? Hindi. Stop na yan. Ayan, napasipa pa na itlog. Kulit. Napasipa pa yung itlog. Hindi kaya. Nakakamot mo ako. Nakalmot. Aba, nawak lang. Hindi kaya.